In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Linto ibi altare Dei. Angelum crucificatum induta mea. Iudica me, Deus, iudicianda causa mea, vigente non sancta, ab homine iniquo doloso erue me. Filia tuus, Deus, fortitudo mea, quaere me repellisti et quae tristis incedo, dum fugiam inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa mea deduxerunt, traduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad aedificantia virtutem meam. Confidebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, baratis anima mea, quae conturbas me? Spero in Deo quoniam ad quod confidebor in meis altare, vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad aedificantia virtutem meam. Gratulemus nostrum in nomine Domini. Effice in aeternum. Confiteor omnipotenti, Beata Maria semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Giovanni Battista, Sancto Apostolo Petro et Paulo, Sanctos Apostoli, me peccavi, in misericordia Dei, tocare, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, et fratres et familiam in Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccavi nimis consolatione verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro mea. Misereat vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. In nomine Sancti nostri Signori, misericordia peccatorum nostrorum, qui nobis omnipotens et misericordios Dominus. Amen. Deus, qui conversus aedificavis nos. Et plebs tua habitabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutaretur nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Loquebar de testimoniis tuis in conspectu regum, et non confundebar, et meditabar in mandatis tuis, qui dilexi nimis. Beati immaculati in via, qui ambulant in lege Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Loquebar de testimoniis tuis in conspectu regum, et non confundebar, et meditabar in mandatis tuis, quae dilexi nimis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedis ad dexteram Patris, miserere nobis. Audiam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui inter caetera potentiae tuae miracula etiam in sexu fragili victoriam martyrii contulisti, concede propitius ut qui beatae Martinae, virginis et martyris tuae natalitia collimus, per eius a te exempla gradiamur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Confidebor tibi, Domine, rex, et laudabo te, Deum Salvatorem meum. Confidebor nomini tuo, quoniam adiutor et protector factus es mihi, et liberasti corpus meum ab perdizione, a laqueo, linguae iniquae et labiis operantium mendacium. Et in conspectu astantium factus es mihi adiutor. Et liberasti me secundum multitudinem misericordiae nominis tui, a rugientibus praeparatis adescam, de manibus quaerentium animam meam, et de portis tribulationum quae circumdederunt me, a pressura flammae quae circumdedit me, et in medio ignis non sum aestuatus. Ta. De altitudine ventris inferi, et a lingua coinquinata, et a verbo mendacii, a rege iniquo, et a lingua iniusta. Laudabit usque ad mortem anima mea Dominum, quoniam eruis sustinentes te, et liberas eos de manibus gentium, Domine Deus noster. Deo gratias. Dilexisti iustitiam et dedisti iniquitatem, propterea unxit te Deus, Deus tuus, laetitiae. Alleluia, alleluia. Ad lucentem regem vidimus postream, proximius afferentem tibi laetitiam. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit eos discipulis suis parabolam hanc: Simile erit regnum caelorum 10 virginibus, qui accipientes lampades suas exierunt obviam sponsum sponsae. Quinque autem extres erant fatuae et quinque prudentes. Sed quinque fatuae acceptis lampadibus non sumpserunt oleum secum, prudentes vero acceperunt oleum in vasis suis cum lampadibus. Moram autem facient sponso, dormitaverunt omnes et dormierunt. Media autem nocte clamor factus est: Ecce sponsus venit, exite obviam ei. Tunc surrexerunt omnes virgines illae, et ornaverunt lampades suas. Fatuae autem sapientibus dixerunt: Date nobis de oleo vestro, quia lampades nostrae extinguuntur. Responderunt prudentes dicentes: Ne forte non sufficiat nobis et vobis, ite potius ad vendentes et timete vobis. Dum autem irent emere, venit sponsus, et quae paratae erant intraverunt cum eo ad nuptias, et clausa est ianua. Novissimae vero veniunt et reliquae virgines dicentes: Domine, domine, apere nobis. At ille respondens ait: Amen dico vobis, nescio vos. Vigilate itaque, quia nescitis diem neque horam. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Afferentem regi virgines postream, proximius afferentem tibi laetitia et exultatione adducenter in templum regi Domino. Supplicare vobis sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique access agere, Domine sancte, Pater omnipotens, aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant domina thronos et rerum potestates caeli triumphum virtutis ac beata Seraphim songiculationem concelebrant. Cum quibus et nostras voces submiti beati imprecamus, subti confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati domus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, nos unge nos. Domine, nos unge nos. Domine, nos unge nos. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et tibi, Pater, quia peccavi de discursazione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et te, Pater, orare pro nos Domini Deum nostrum. Misericors Christi, omnipotens Deus, te dimissis peccatis vestris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum primam pro nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, qui mittit peccata mundi. Pro me non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Confundantur superbi, quia iniustae iniquitatem fecerunt in me. Ego autem in mandatis tuis exercebor, in tuis iustificationibus, ut non confundar. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Auxilienta nobis, Domine, sumpta mysteria et indiscendente beata Martina Vagi Virgine et martyre tua sempiterna faciant protectione gaudere, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem, venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et suae non receperunt. Quotquot receperunt eum, dedit eis potestatem filii Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vidimur gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis positibus tende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum in turpitus populi te clamantem, propitius respice, et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Dei Genitrix Maria, cum beato Iosephè eius sponso, et beato apostolo suo Petro, et omnibus sanctis, quos pro confessione peccatorum pudor talis adorationis sanctae magis prece refundimus, misericordia benedicta exaudi per nunc et in mundum nostrum. Amen. Sancte Michaelis, defende in praeda contra Christum insidias diaboli et prodigium, imprecare Deos supplicantibus precamur, et militia caelestis Sathanas spiritus malignos per directionem animarum perveniunt in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis.